objetivu ha'u dehan katak informa ona ba prezidente, prezidente atu sai, ami fó podér ba vise-ministra Jesuína, atu bá asina akordu ida iha Vanuatu, kona-ba vistus, izensaun vistus, no ba kooperasaun téknika. Ha'u informa ba prezidente, ha'u servisu hela ho governu, ho instituisoens importantes atu hamoos tiha jogu baibain ne'ebé imi mós kala akompaña news ne'ebá. Konsege ami haruka, ami aprova tiha lei ida ba Parlamentu atu aprova, atu fó kbiit halo dekretus-leis kona-ba buat sira, kona-ba krime sibernétiku nian, tanba mundu ne'e agora problema boot. Iha relatóriu ONU nian, sei mós simu, relatóriu ONU nian, kona-ba krime sibernétiku nian iha Sudeste Aziátiku, Timor mós tama iha laran, ne'ebé ami liafuan mak ne'e de'it, com tolerância zero, ami sei haka'as nafatin. Iha ona relações de cooperação ho país ASEAN nian, kona-ba ne'e, imi hotu hatene, Xina mak mai, Timor mak mai, Xina, mas Xina sira mai fali. Ema duni tiha husi Kamboja, maka sira halai mai. Ne'ebé iha enkontru ho embaixada, ne'ebé ita tenke toleránsia zero. Ita la lakon osan ba ema. Mas sira joga, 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 ita-nia naran maka sira sai fora. Ne'e duni, ne'e mak ha'u informa prezidente. Ha'u informa mós ba prezidente katak ohin ha'u iha Delta Moja atu loke loron rua ba treinamentu no ba téknikus sira iha kada munisípiu, kona-ba projetu sira PDIM ho PNDS, ne'ebé tenke la'o di'ak, tanba Inspesaun Jerál do Traballu la'o ona fatin barak, ne'ebé projetus balun desde 2019, 20, 21, seidauk la'o, husik hela, i ne'e maka tenke hadi'a tanba ba governu lokál, ohin orienta ba PAM sira hotu, ba governu lokál, kuandu iha, ha'u temi dehan preparasaun ba governu lokál ne'e, iha setores rekursus umanus ne'e, iha setores hotu-hotu. Rua bele la'o di'ak, mas seluk la'o la di'ak, seidauk serve. Sei la halo, sei hein to'o di'ak hotu tiha mak ita. Ne'ebé, ho ida-ne'e, ami ko'alia de'it ida-ne'e tanba agora tenke ba kedas laleia, prezidente mós atu tuir, ne'e duni, mak ne'e de'it, obrigadu.